Azul fell-awen, ansuf yes-wen, tanemmirt i d-irran tiɣri wass-agi, tcebbḥem-aɣ tagnit aṭas. Ncallah d akemmic n tzizwa ad d-ifken tamemt, ad tt-yečč uǧazayri, ad d-immekti laṣel-ines. Timlilit n wass-a f yidles amaziɣ, zzig-s tlata isaragen. Amenzu, ad t-id-yawi umdakel-nneɣ nettḥibbi, nettɛuzzu, Duktur Kenzi Ɛezdin, ad d-ixdem f tejmaɛt. Leqdic wis sin, ad d-ixdem yemma-tneɣ nettḥibbi, nettɛuzzu aṭas, i tessnem aṭas deg la Radio Soummam, yesɛa les émissions n la Radio Soummam, Duktur Maḥruc Muḥemmed Lḥasen. Netta ad d-ihḍer f la toponymie, niɣ ismawen imukan, d nekni i s-innan, netta deg widak yettewlen f ismawen-agi imukan. Netta. Leqdic wis tlata, ad t-id-awiɣ daɣen, f umezruy, f dadda Yaɣmurasen. Bla ma nesha, leḥbab-nneɣ merra d-itabaɛen deg les réseaux sociaux, nessiweḍ-asen sslam d asemmaḍ, ad d-yawin ageffur, ncallah. Voilà. Ilaq ta, ad nkmasi gma-tneɣ Ccix Ɛezdin, ad ikmasi ɣef tejmaɛt n Tizi Tizi Uzzu. Ansuf yes-wen. Ula d nekk daɣen, s lferḥ ameqqran i d-usiɣ. Kul ma yedda ɣer Ẓahir akked imukan-is, ttarraɣ-d i teɣri, s lferḥ ameqqran i ttaseɣ ɣer Iɛeqqacen. D tamurt-nneɣ, d aytmaten-nneɣ, amek i s-qqaren, d imawlan-nneɣ. Ass-a, ahat, ad d-nawi awal, am akken i d-usiɣ, yiwen daɣen, yiwet tikkelt akken am ass-a, wwiɣ-d awal ɣef tejmaɛt. Acuɣer ɣef tejmaɛt, ahat d isaragen, c'est des conférences i d-xeddmeɣ, kul ma tili akka teswiɛt, xaṭer tamezwarut, nudaɣ fell-as, xedmeɣ inadiyen fell-as, uriɣ fell-as acḥal iseggasen. Imi yuɣal, ɣas ayen i d-nenna, d wayen nnuda, d wayen i nettnadi, mazal ur nettqaṭaɛ ara tamusni. Tamusni akken i tt-iqqar Lewnis, d lebḥer. Yiwen ur tt-ittqaṭaɛ, ur yettqaṭaɛ yiwen igenni. Ass-a ihi ur d-awiɣ awal deg usarag-a, la conférence, ɣas si cwiɛen akka, ad nessexlaḍ ciṭuḥ n trumit, ciṭuḥ n teqbaylit. Bien sûr, d taqbaylit ara yezwaren. Awi-d kan ad nefhem, awi-d kan ayen ara d-iniɣ ad d-yaweḍ ɣer ɣur-wen. Tamezwarut, tajmaɛt, uqbel kullec, c'est tagamit, c'est une identité collective et culturelle d'une société. Yeɛni, la société, timetti, akken yeqqar s teqbaylit, udem-is d tamagit, hein. Donc, le visage, le miroir d'une société, c'est son identité. Alors, l'identité, elle est définie par plusieurs éléments, hein. Tamagit-agi, aṭas n leḥwayeǧ i tesɛa, i wakken ad tt-nefhem, mačči kan d tameslayt, c'est pas uniquement une langue, mačči kan d amezruy, ce n'est pas l'histoire, mačči kan, ad nini, le patrimoine, d tigemmi, d ayen yakk icudden ɣer leɛwayed-nneɣ, ɣer tudert-nneɣ, akken yeqqar Dda Lmulud, idles, hein, la culture, d ayen i yettɛic umdan kul ass. Hein? Ama d tameslayt, ama d lefɛayel, ama d les relations i nesɛa gar-aneɣ, safi d ta i d l'identité. Ma d-nini aqbayli, yettban-d d aqbayli mačči kan deg tmeslayt-is, yettbin-d deg lferḥ-is, deg lḥezn-is, deg lḥarakat-ines, deg la gestuelle-ines, yettbin-d mi ara yefqeɛ, mi ara daɣen, mi ara yeṭṭes. Safi annect-a akk i yettekki deg l'identité. Gar-asen tajmaɛt. Tajmaɛt, anwa ur yessinen ara tajmaɛt deg tmura, neɣ deg tmurt n Imaziɣen, tmurt n Tmazɣa. Ulac taddart, ulac taxlict, ulac lɛerc, ulac tamnaḍt Imaziɣen ur yesɛan ara tajmaɛt, ɣas nemxalaf s Imaziɣen. Ṭṭef-itt-id deg temnaḍt n Merruk, neɣ deg tegzirin tikennariyin, les îles Canaries, alamma d Maṣer, ama d tadmayt n Siwa. Nesɛa yiwen, mahat yiwen n wudem ɣef wayen yeɛnan tajmaɛt. Ɣas lemxalaf, wa yeqqar-as asaray, wa yeqqar-as asqamu, wa yeqqar-as tajmaɛt, wa yeqqar-as imeqqranen, wa yeqqar-as lɛuqal, wa yeqqar-as imɣaren, walbaqi, netta akken d-qqaren nejmaɛ tiqrut terbuḥt, terbuḥt-nni tajmaɛt. Tajmaɛt, d'abord, c'est une organisation sociale. C'est-à-dire, kul timetti, la société, tesɛa amek i tneḍḍem iman-is deg zzman n zik. Yeɛni, wasmi ahat i tella la société tuḥwaǧ ad tneḍḍem iman-is. Safi ur d-tettlaɛ ara la uberrani, la walma asmi d-nelfa-tt ddula. Xaṭer l'histoire des assemblées, neɣ des organisations traditionnelles, remonte loin dans le temps. Yeɛni, lukan ad nuɣal ar umezruy, uqbel ad d-tennulfu ddula. Xaṭer ddula d acu-tt? C'est une organisation moderne de l'humanité. Tennulfa-d deg yiwen n lweqt anda d adabu, c'est un pouvoir, c'est une autorité étatique, teqqen daɣen un élément important qui est l'écriture. Bon, ad nuɣal, ma tebɣam, à l'histoire de la fondation de l'État. Mais avant ça, uqbel annect-a, llant les organisations, llant amek i neḍment iman-nsen tmetti, les sociétés. Donc, alors, parmi ces organisations, ad naf tajmaɛt. Tajmaɛt, c'est une autorité. Yeɛni, c'est, akken qqaren déjà Iṛumyen, asmi d-kecmen ɣer da, uran fell-as, qqaren c'est une autorité politique, une autorité sociale, une autorité morale. Yeɛni, d nettat i yettuɣalen deg umkan n ddula. Hein? Tettmeḍḍin imdanen, teqqar-d i umdan anwi d lḥeqq-ik, anwi d lwajeb-ik, amek ara teskiḍ deg taddart, d acu i k-ilaqen deg taddart, d acu i d statut-inek deg taddart. Donc alors, cette organisation, nniḍam-ayi-nni, akken i yella zik, yella, c'est une autorité gérontocratique. D acu i lmeɛna-ines? Ula d nekkni neqqar deg wawal, xaṭer ma d-nini tajmaɛt neqqar imɣaren n taddart, lɛuqqal, safi d imɣaren n tidet. Yeɛni d imɣaren i iɛeddan zik-nni, xaṭer mi ara yesɛu 40 sna, neqqar d aterras, d amɣar, d amɣar mačči deg lǧessa-ines, mais d amɣar deg lɛeql-is. Yeɛni, akken neqqar nekkni, yerwa leɛqel. D widak i nuḥwaǧ, xaṭer sɛan awal lɛali, sɛan leɛqel, ferrun timsal, nutni i iferrzen gar wayen yelhan d wayen n diri, safi d nutni ara d-iseddun, ad iselḥuyen lumuṛ n yimdanen, neɣ n tuddar, neɣ n leɛrac, neɣ n teqbilin. Voilà. Donc au départ, tajmaɛt, d'abord, c'est une organisation sociale non étatique. Yeɛni, il n'a aucun rapport avec la présence de l'État. Xaṭer lukan tella ddula, tilaq d ddula i irumplasin annect-a. Ala f imir-nni, ɣas ma akken i d-nniɣ tazwara, yuɛer wakken ad d-nini, xaṭer tura steqsan-iyi-d medden, iɣumi d-tennulfa tejmaɛt. Nniɣ-as tennulfa tejmaɛt asmi akken timettiyin timaziɣin llant. Yeɛni la société amaziɣ, ama d tuddar, ama d les tribus, yeɛni d leɛrac, ama d les confédérations, ama d tiqbilin, tella. Donc, qeddam llan yimdanen, tella une organisation. Neẓra yakk, ces organisations ont précédé, bien sûr, la présence des royaumes, la présence des États, même akken uqbel tagelda Masensen i d-mucaɛen deg tmurt n Imaziɣen. Mais tajmaɛt-a ur teqqim ara tura akkenni i tella. Bien sûr, yella wayen i tt-ibeddlen. Akken neqqar nekkni, ad d-nini kan d'une manière très simple, bien sûr, c'est le temps. Hein? Tura d-nenna, ayweq i d-tennulfa, ur neẓri ara, d leqrun, mačči d kra. Safi, acḥal d'abord leǧnas i iɛeddan deg tmurt-ayi-nneɣ? Yeɛni leǧnas tiɣermiwin, les civilisations étrangères, i d-yusan ad steɛmrent, ad ɣawin tamurt-nneɣ ugar, acḥal i yellan taɣerta. Mačči yiwen ad tt-id-neḥseb, ad tt-id-nini ahat deg Iṛumaniyen, alamma d Iṛumyen, c'est-à-dire la présence coloniale. N wakken-nni tajmaɛt elle a pu résister. Acuɣer? Xaṭer nekkni akken i terrésisti tejmaɛt, i terrésisti, elle a résisté notre culture, notre identité. Parce qu'à l'époque, ɣas teɣli tgeldiwin-nneɣ n zik i iṣeḥḥan, maca Imaziɣen i wakken, tuṭiṭ-inna, ad menɛen kan iman-nsen, ɣas ur qebblen ara s yiɣil aberrani, mi qublen-tt akken nniḍen, ruḥen rewlen, ṭṭfen idurar, ṭṭfen ssḥari, ṭṭfen imukan ibeɛden, awi-d kan ad ḥerzen l'identité-nsen. C'est pour préserver leur culture et leur identité. C'est une discipline. Necfa-d xedmen lxeṭṭya, win isluɣen aman deg tala, ad yettwaxeṭṭa. Ad acu préserver la pureté n waman. D tin i d-qqaren l'environnement, yerna aman-nni, ur neswi ara, lwid lmal taguga, asmi ara d-yaweḍ ad isew. Ad isew. Yufa-d aman yezgan ad isew. Ma d bnadem sin ur yettess ara, ad tenɣeḍ yifer. Donc ad tḥebbeṛ i kečč, ad tḥebbeṛ i wayen yellan, d wayen d awal-iw aneggaru. Tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix. D yiwen gar tacciwin, i d-iqqar urgaz-a, yeɛni. Ɣas akkenni, tewwi-d aseqsi, ad yili f tejmaɛt kan. Xaṭer, normalement, tewwi-d ara neffeɣ i tejmaɛt. Meɛna, ad d-smektiɣ kan wid, ad d-smektiɣ iman-nneɣ, kif i yellan da. Mi neqbel, ad ɣ-d-iɣer mmi-tneɣ papa, u ad d-iɣer yemma-s-nneɣ mama, akka, akken i s-qqareɣ, tettengay-ak lḥila, wali anida tella, qbel-itt, qbel ma tkemmel. Akka. Le congrès, a Ccix, faci Lmarikan, yettabaɛ cwiya ɣer tejmaɛt-aya. Mejlis ccuyux, Awal d ameqqran, ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ɣer deffir. Alors, acuɣer tura les assemblées nationales de l'Europe, neqqar la démocratie, wwin-tt-id de la civilisation grecque. La civilisation grecque, sɛan tijumma qqaren-as agora. Kif kif. Akken i teddunt akken tjumma n tmurt n Imaziɣen, tmurt n Leqbayel. C'est-à-dire, amek la civilisation-nsen. Wwin-d, d'abord, tin mi qqar la démocratie directe. Acu lmeɛna la démocratie directe? D'abord, tjumma n zik uqbel ddula. Xaṭer ma ttjemmaɛen medden, akka i nella akka tura. Mkul yiwen ad d-ihḍer ɣef wayen i ɣ-iceɣben. Mačči ad d-ihḍer ɣef yiman-is, ad d-iḥku leɣben-is netta, ayen i ɣ-iceɣben yakk. Alors, kečč tesɛiḍ lḥeqq ad d-hedreɣ, nekk sɛiɣ lḥeqq ad d-hedreɣ, yerna aql-aɣ nella d akk. Qqaren-d, ay d-qqaren ay sliɣ, yenna-yak ad d-sbedden yiwen ad yels abidi, ad iɛelleq aqelmun-nni, u ad iṭṭef s aqelmun-is, ad d-ihedder, ma yeɣli-as uqelmun-nni, ur iḥekkem ara deg taddart-nni. C'est que ur irẓin ara. Ma yeṭṭef uqelmun-nni ur yeɣli ara, c'est que irẓen, yezmer ad iḥekkem. Argaz yebranci taqbaylit, yerra-yas-d yeɛni ccix taqbaylit neɣ toutes les langues, ah. Taqerɛunt, taqerɛunt, ṭunubil, d ṭunubil, asmi ad tt-id-xelqeɣ, sɛiɣ isem. Yecceḍ deg yiwen umeslay, yenna-yak timɛemmrin. Timɛemmrin, zeɛma, gar timɛemmert d zzawiya, je fais une différence. Qqareɣ timɛemmert wala zzawiya. Zzawiya yezmer ad lemqam kan, mais timɛemmert teɛmer. Nekcem ɣer ddiyana, nekcem, il y a un discours d ajdid tura i ɣ-yesttwaɣayen leḥsab. Xaṭer ur ntettu ara deg leqrun iɛeddan, uqbel lislam, yella le christianisme. Saint Augustin, qqaren-as d amaziɣ, meɛna il a travaillé pour le latin, pour le christianisme, Apulée, neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ. Bac ad, xaṭer timɛemmrin, ahat ḥerzent ḥawla n teqbaylit, lukan ulac-ihen, tilaq tenger teqbaylit, ḥawla n teqbaylit, bac ad neqqel, ahat, c'est une introduction, a Ccix Ḥasan. L'arabisation n la Kabylie, l'Algérie, nekkini, à ma connaissance, hein, les scientifiques, les universitaires, tebda-d avec l'arrivée des Français. Uqbel ad d-awḍen Iṛumiyen, Iberbacen d Iberbacen. Teqqel Barbaca. Ur tufiḍ d acu i d-jniɣ ara tazmert iɣallen. Ur tufiḍ d acu i rwiɣ ula d ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu i ttlaliɣ a tafart i yi-twalan. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugaden. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugaden. La la la. Yeɛni, waya umeɣbun Rebbi ɣelfen, waḥed kan, dini yekdeb. Mbeɛd yekcem ɣer sbiṭar n lfen. Nruḥ ad t-id-nẓur s widak yellan ssnen d acu i mi-qqaren lfen. Newweḍ-d, nufa widak i d-yusan ad ssummen idammen-is i yuran akken ad. Mbeɛd s lɛiqer ɣas walaɣ lfen d amuṭin, aḥbib lfahmin, qesdeɣ-d ass ad ẓureɣ. Werraɣ udem-is ay d-isbin. Iɣesmaren sergigin, mi ẓriɣ ṣṣifa-s dehceɣ. Mi tluɛa ul-is d iḥzin, leḥbab-is akk i s-d-izzin, inna-d qrib ad ken-ǧǧeɣ. Qqareɣ-as amack-ik, ur tuḥwaneḍ, truḥeḍ ad teǧǧeḍ ay arfiq win nettḥebbi. Asmi telliḍ tzemreḍ, d amwanes i d aɣ-tuɣaleḍ, di ṭṭlam tifeḍ tiziri, wis ma la lxir i txedmeḍ, ad k-t-id-tafeḍ, ad tuɣaleḍ am zik-nni. Yenna-d awal-iw qrib yekfa, azal-iw qrib yekfa, awal-iw qrib yemsa, qlil i win s-yefkan azal. Dayen yettwaḥqer di ssuma, tura ur yesɛi lqima, yettwaḥqer ur yuklal. Win i, yenna tura yettnuz s rrxa, win i d-ikkren iɣenna, di dduḥ-is ad yettazzal. Win i d-ikkren imeddeḥ, ixelṭ akk leɣna tecṭeḥ. Ɛeddi fhem-itt keččini. Afennan n ṣṣeḥ yeččeḥ. Ṭṭra-yas kan am mjaḥ, ccna-yas yiwen ur s-yesli. Mechur ujdid irni yerbeḥ, lekdeb yettbin-d d ṣṣeḥ, yenza deg ssuq s leɣli. Tesɛa awal, azal n lmusiqa, ma tdukkel d wawal yelha, ad d-yas kulci inzi ikmel. Iman-is ur tlaq ara, ma ixuṣṣ lemleḥ di lmakla, lbenna deg-s ad terḥel. Wehmeɣ di lǧil n tura, awal ssufɣen-t ar berra. Ǧǧan-t d lexmir ad yeḥṣel, ad yeḥṣel. Qqareɣ-as i wakken lfen ad yedder, ilaq-aɣ ad t-nḥader, medden akk ad ɛussen fell-as. Taluft tuḥwaǧ aciwer, qbel ma ad as-d-iwweḍ nnger, ad d-nezg akk di leɛnaya-s, ayen n diri ad t-nḍegger, ur nettɛawad ad t-id-nerr, ad nemḥu later-is lsas. Wagi asefru yesɛa 106. Tanemmirt, azul fell-awen. Azul fell-awen. Akka tt-id-tammeslay ara d-nawi. Tsemma-yas Zahir, tsemma-yas toponymie, tasmidegt. Nniɣ-as ad s-nsemmi axir tasnisemt. Nsemmi axir tasnisemt. Terna ad d-nini toponymie, tismidegt, meɛna-yas nettmeslay-d kan ɣef umkan. Akka, meɛna-yas nettmeslay-d kan ɣef umkan. Wama nekkni mi ara d-nettmeslay, mi ara nsemmi i tɣawsa, mi ara s-nsemmi s yisem amaẓlay, yeɛni s nom propre, akka, mačči d isem n umkan kan. Amdan, mi ara s-fkeɣ isem, fkiɣ-as isem d nom propre. Abrid, le boulevard, mi ara s-fkeɣ isem, fkiɣ-as daɣen kan nom propre. Mačči d isem n umkan kan. Lbir, tala, lɛinṣer, daɣen kif kif. Mi ara s-nsemmi, nsemma-yas daɣen kan s isem amaẓlay, avec un nom propre. D acu meḥsub, i wumi nettsemmi s tefransist onomastique. Onomastique meḥsub d ismawen imaẓlayen ay nettak akka-agi i yimdanen, i tudrin, i lebyur, i yisaffen, i temdinin, i yiberdan, i yidurar. Mačči d isem n umkan kan. Ɣef waya akk ihi, isem nsemmi-yas tasnisemt, yeɛni tussna n yisem amaẓlay. Akka, tussna n yisem amaẓlay. La science des noms propres. Nezmer ad s-nsemmi akka, neɣ s tefransist qqaren-as onomastique, akka s-qqaren s tefransist. Hina, wama, ismawen-ayni imaẓlayen, ismawen-ayni yettasen akka seg tesnisemt, tasnisemt. Wansi d-kkan? Uqbel ad yili d isem amaẓlay, c'est un nom propre, akka, yekka-d deg isem amsiher, d un nom commun. Commun. Amedya, aqcic, mi ara s-nsemmi s yisem akka-agi, ad s-nsemmi Lbacir, ad s-nsemmi Meẓyan, ad s-nsemmi. Uqbel ad s-nsemmi Meẓyan, Meẓyan-agi uqbel ad yili c'est un nom propre, c'est un nom commun. Tigi d tamdint, iger, lɣaba, akk qbel ad s-isemmi s yisem amaẓlay, s yisem ines yakan, yella yakan isem-nni uqbel isem amaẓlay. Donc, ihi, kuni ɣef wacu ara d-nemmeslay tura, donc, ad nemmeslay ɣef tesnisemt, ɣef ismawen-nni n yimukan, n wayen akk-nni, ɣef wacu ara d-nettmeslay. Ugur ɣef wacu ara d-nawi dayenni, ugur ɣef wacu ara d-nawi, mačči d ugur, yeɛni uguren, plutôt. Ugur, aṭas n wuguren, aṭas n problèmes ɣef wacu d-nettmeslay kan ɣef tesnisemt, ur neẓri ara d acu d lmeɛna-s, n wansi d-ikkan, amek armi s-nsemmi akka, acuɣer, ɣef wacu meḥsub akka-nni ara d-nawi akka-nni awal. Ihi, ameslay donc ɣef tesnisemt, donc yettuḥwaǧ d acu? Yettuḥwaǧ ad nadi ɣef yismawen. D acu yismawen-agi? Amedya, ad d-nini anda llan yismawen-agi? Anda llan yismawen-agi? Ad d-nini anta tamnaḍt daɣen deg i llan, anta tamnaḍt deg i llan. Neɣ ad d-nini daɣen ismawen-agi n yimukan, et cetera. Mi ara nadi akka fell-asen, ad nwali belli mzuzren, mferzezzin, ttwazuzren sya u sya. Tamezwarut, amedya, ad d-nini awal tamesgida. S wacu neqqar tamesgida? Lǧameɛ. L'église. Lǧameɛ. Uqbel ad yili lǧameɛ. Voilà, mais deg laṣel, mzuzren daɣen awal tiɣremt. Awal tiɣremt. Voilà, tiɣremt, d acu tiɣremt? Tiɣremt, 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 iɣerman. Sɛan lmeɛna-s tamdint, akken i yella lǧiha n Tamrast, lǧiha n Lḥerdaya, n Imẓabiyen. Tiɣremt ɣur-sen d tamdint. Meɛna yella wanda yesɛa lmeɛna nniḍen, d acu-t? Lmeɛna-s n ssraya, ṣṣbeɛ d ameggan, amdan akka-nni, ma k-yesɛi ccaṭer, ma d-nini, akka mjahidin n Yicelḥiyen n Lmerruk, ɣur-sen iɣrem, tiɣremt, c'est ccaṭer. Aṣel ɣer yiwet tilemẓit, tusa-d Ben Zayed Amilis, tesɛa tamedyazt d aglas, d afennan-nneɣ i ɣ-tt-id-iwin. Atan wul-iw yesmiḥi, aṭṭan-is yuli, yuɣal d Ussan-a ɣelben lesnin, ad ttṛajuɣ tisi, tasa iṭij ɣer lḥaḍra. Dadda Yaɣmuras. Cyril Lisantur, ad ken-awiɣ ɣer lqern wis 13. Zzi-s amezruy, zzi-s ismawen imeslayen, zzi-s amedya f tejmaɛt. Tura ad nekcem introduction. Taqsiṭ-ayi teḍra swaswa deg tmurt n Lezzayer deg Tlemsan. Lameɛna jbed-d l'histoire-is, tetbeɛ deg Tunes tkemmel alammi d Lmerruk, wa nekcem ɣer l'Espagne. L'histoire n Yaɣmurasen tekka-d merra sya, innuɣ merra, yesɛa, innuɣ lwaḥid-nsen. C'est-à-dire, ma la date la tban, aql-aɣ ad nehder 1206, 1280. Tazwara, Yaɣmurasen, la tribu les Zenata, la grande tribu les Zenata. D acu lɛerc-is ɣer-asen At Ɛebdelwad. At Ɛebdelwad, yeɛni d taɛrabt, kksen-tt-id di teqbaylit, mi laṣel-is At Wasif. At Wasif, mi yella Belyat n tura, ma s tefransist, ma s taɛrabt, yernu awal-nni kima tafu yecbiḥ ara. Les At Ɛebdelwad, s taɛrabt ur yecbiḥ ara. Ma t-id-nerra ɣer tefransist, les At Ɛebdelwad, ur yecbiḥ. Netta kksen-tt-id deg At Wasif. Safi, lɛerc n At Wasif i yellan deg Tlemsan tura. Akken teɛlem merra, netta nna-d les Zianides, neɣ Izyaniyen, Nuhni d Imaziɣen i d-yekkan Iznatiyen, c'est-à-dire, ad nini, les Ziyanides sont des Berbères Zenat. Zenat. Mais widak d-iketben fell-as, ama d Ibn Xeldun, Gayed Mulud, c'est-à-dire, ihḍer-d f la tribu-ines, parce que d seg smeɣren la capitale n Tlemsan, ɣran-as, nenna-d, Lizaf Ɛebd Lwad. Nekk neḥka kan cwiṭ l'histoire-is, amek tebda. Les Ziyanides akken tɛelmem, deg zik ttekkan deg lgirrat merra n zik. Même lgirra-nni 711, Ṭariq Ben Ziyad mi yekcem ɣer l'Espagne, ttekkan zzay-s. Lgirrat-nni merra d bac ad récupérer, c'est-à-dire, kra les provinces-agi daɣen, ttekkan zzay-s les Ziyanides, c'est des guerriers deg zik, deg zik, deg zik. Tura, bac kan nefhem, 13e siècle, ulac Lezzayer n tura, ulac, mačči akken i tella Lmerruk n tura, neɣ Tunes yimar. Imir-nni, lǧiha n Tunes, la capitale n Tunes, ṭṭfen-tt les Ḥafsides. Ṭṭfen-tt les Ḥafsides, mais mačči d tili frontière-is. Les Ḥafsides, yiwen lmaḥel, l'époque bac kan d-hedreɣ, kecmen-d almi d Qsenṭina, almi Bgayet. Almi d la limite gar Bgayet d Bgayet. C'est-à-dire, deg tlemmast, Lizaf Ɛebd Lwad-agi, anda yella Yiɣil Imurasen, yeṭṭef, ṭṭfen-d Tlemsan, ṭṭfen Tlemsan. Deg Fas, deg Fas yettabaɛen ɣer Lmerruk tura, ṭṭfen-tt les Mérinides. Les Banu Marin, ṭṭfen-tt les Mérinides. Deg Merrakec, deg Lmerruk, la, deg Merrakec, ṭṭfen-tt les Almohades. Ṭṭfen-tt les Almohades. Safi, safi, d widak i yellan. Ad s-d-ɛawdeɣ, les Ḥafsides deg Tunes, deg Tlemsan, Lizaf Ɛebd Lwad, zdat-sen lǧiran-nsen, les Mérinides, deg Merrakec, les Almohades. Remarque dayen. Lizaf Ɛebd Lwad, lwaḥed les Mérinides, d dderya n leɛmum. Sɛan même lǧedd yiwen ilsawen, ɣran-as Zahir ben Wasi. D'après Ibn Xeldun. Ɛawed-as-d Gayed Mulud. Jeddi-tsen d yiwen, meɛna ttnaɣen gar-asen yerna d lǧiran, mais jeddi-tsen d yiwen, nnan-d Lizaf Ɛebd Lwad, lwaḥid les Mérinides, d dderya n leɛmum, jeddi-tsen ilsawen, ɣran-as Zahir ben Wasi, d'après Ibn Xeldun. Voilà, ad d-nali, ad d-nkumansi kan, llant kra n ssebbat, d acu, d agzam kan, ad negzem. Yiwen ubrid, Lizaf Ɛebd Lwad, nnuɣen lwaḥid les Mérinides gar-asen, ɣran-as mi isem-is, ruḥen ɣer Merrakec, ɣran-asen, usan-d franin. Sselṭan les Almohades, yeɛni fran. Deg yimir-nni, mi teɣli yiwet n tedyant, teḍra-d en 1227. Ṣṣḥab n Tlemsan, Tlemsan, les Ziyanides, kkren-d, parce que zik ttabaɛen, ur sɛan ara ddula, ttabaɛen les Almohades i yellan deg Merrakec. Yiwen ubrid yella-d un soulèvement deg Tlemsan. Lizaf Ɛebd Lwad-agi ggumen ad ddun d ccɛeb-nni, ddan d sselṭan n les Almohades. Ça y est, c'est-à-dire, s wacu i s-d-tufa, c'est-à-dire, d ssebba, ikerrem-ih. En 1228, ikker sselṭan n les Almohades, isbedd yiwen n ccix, Lizaf Ɛebd Lwad, ccix-nni ɣran-as Ǧaber ben Yusef. Irra-t d netta, c'est-à-dire, i d ccaf la province n Tlemsan. D acu seddaw leɛnaya-nsen netta. Cuf kan dayi, da dexleɣ jmaɛ. Acḥal yeṭṭef Ǧaber ben Yusef-agi? Yeṭṭef 4 snin. Ikma seg 1228, lammi 1224. Yeɛya, ufan-t même d lɣaci-ines, ufan-t yeɛya, parce que d amqag leɛmer, ɛeddan rran-d la réclamation, c'est-à-dire sɣur la base, les Zennatiens, nnan-as, wagi yeɛya. Rran-d mmi-s, ɣran-as Lḥasen. Lḥasen daɣen yeṭṭef ɛamayen. Illa-d un soulèvement d ameqqran deg Tlemsan, nnan-as ur t-neḥwaǧ ara Lḥasen-agi, ad t-nekkes. C'est-à-dire, en 1234, kksen Lḥasen, nhadren, rran-d mmi-s ɛemmi-s, ɣran-as Zegdan ben Zeyyan ben Tabet. Zegdan ben Zeyyan ben Tabet. Zegdan-agi yeṭṭef-itt deg useggas 1234, lammi d aseggas 1236. Ur sen-iɛǧib ara daɣen, safi 30 i d-iɛeddan, yiwen iṭṭef 4 snin, mmi-s iṭṭef ɛamayen, mmi-s ɛemmi-s-nsen Zegdan-agi iṭṭef ɛamayen, safi merra merra 8 snin. Lammi ifuk leḥkem-agi, ur sen-iɛǧib ara Zegdan-agi, yella-d un soulèvement deg Tlemsan, llant kra n ssebbat-agi, yiwet d tagi. Imir-nni i d-sbedden gma-s Yeɣmurasen. Yeɣmurasen ben Zeyyan, neɣ Yeɣmurasen Uzyan, d gma-s n Zegdan ben Zeyyan. Voilà, akka i tkumansi. C'est-à-dire, Yeɣmurasen yeṭṭef leḥkem deg useggas 1236. Ɣas mi nehder deg les dates. Voilà, tayi l'introduction, akken par exemple, lǧiha-nneɣ neqqar-it i yimatneɣ ameqqran. Llan lǧiha, par exemple, deg At Ɛebbas, abrid-nni anda akken i d-yusa Lɛaḍim Ṛami, Dda Muḥend Ṣaleḥ n Ɣuṣiwet, slan. Nuhni, d'abord, bxilaf mi d-hedreɣ, mi d-yenna dadda, zani ad baba-s. Nuhni qqaren At Ɛebbas, isem-is qqaren dadda i baba. Mi llan daɣen-nni dadda qqaren-t i ccaf ameqqran. Grand chef, c'est-à-dire i ugellid-nsen ameqqran, zemreɣ ad s-hedreɣ, c'est-à-dire dadda. Nekk remarqué ɣef wawal-a n dadda, deg leqdic xedmeɣ, leqdic ameqqran xedmeɣ, c'est-à-dire f yennayer, cacnaqakit, ufiɣ-d waḥed tɛedda 15 n leqrun qbel n Sidna Ɛisa, deg ṣṣlaṭ-nni imaziɣen, llan wi kem-uɣaren dadda. Voilà. Umbeɛd, ha? Qqaren-as idaddaten. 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 U yerna, bac ki amenzu i t-id-imarkin Ibn Xeldun. Bac ki marki-t-id, t-id-imark akka. D mmi-s n Yeɣmurasen i d-iǧǧan yiwen n umeslay, ketben-t, dderya n dderya-s ketben-t-id. D acu i s-yenna? Yenna-yas: "Ḥeḍreɣ i dadda Yeɣmurasen, iqqar-as i dadda Ɛetman." Yeɣmurasen-nni d baba-s, Ɛetman-nni d gma-s ameqqran. Cuf kan, yenna-as: "Ḥeḍreɣ dadda Yeɣmurasen, ihedder-as i dadda Ɛetman." Yiwen d baba-s. Yeɣmur, ɛla ḥsab Aḥmed Tufiq, yerna mi nḥuf nufa-d winna i iṣeḥḥan. Yeɣmur s tmaziɣt zeɛma, Yeɣmur s tmaziɣt zeɛma lefḥel. Asen, zeɛma, nsen. Ma d-nini Yeɣmurasen, zeɛma, lefḥel-nsen. S tefransist, c'est-à-dire Yeɣmur, viril. Asen-nni, sur eux. C'est-à-dire viril sur eux, mais yesɛa lmeɛna akka s tefransist, celui qui l'emporte sur eux. C'est-à-dire, win i hen-iɣelben, niɣ winna i hen-irebḥen. Mi awal-ayi d lɛali, tettwi-d ad t-nejmeɛ. Yeɣmurasen, zeɛma, lefḥel-nsen. Iwacu ur nsemma ara lefḥel-nsen? Merḥba yes-wen, s inebgiwen n lḥerma. Mbeɛd ayen acu s-nniɣ, nniɣ-as tura ad d-nini ayen nessen, widak i d-iḥessen, wissen ma ɣ-fehmen wissen. Yak akka i Dda Lḥasen, azul merra fell-asen, mazal ad d-qqlen, mazal ad d-qqlen. Merḥba s nger ifassen. Ɛemmi Ẓẓayer gar-asen, merḥba d axxam-nsen. Ziden am ifessasen, ɣas deg udruc did-sen, tella lbaraka deg-sen. Bdu nekki ad nxeddem asefru-inu, xedmeɣ-ten f tjaddit, tnaṣlit. Wa isemma-as asefru amenzu, semraɣ-as aseqqen. D ayen tisna deg usefru-yi amezwar, d ayen nettu ay aseqqen. Yefsi-yaɣ cced neqqen, iɛreq anda ara neqqel. Ma d zik yes-s ay ncenna, tura d kečč ay ctaqen, ttmennin lukan ad d-yeqqel. Ɣas lqima-s nessen-itt, yezzi-d lweqt truḥ-aɣ. Cfi mi necɛel tiftilt, yettbin-aɣ-d lḥal yuɛer-aɣ, ad neqqim akka, ad teqqim akka d timtilt, amkan-is yeǧǧa-d lefraɣ, tissegnit ɣur-s nessen-itt, ddunit ar tesseɣra. Asefru dayi i ifuk, lmeɛna-s d tadegẓar. Kul awal ansi t-nsuk, kul yiwen amek i t-yeẓẓar. Ma yezzi-d lweqt nettu-k, ad nuɣal ad nettemyexẓar. Ɣef tnaṣlit ay t-id-nḥukk, i tjaddit nerra-tt liẓar. Ɣef tnaṣlit ay t-id-nḥukk, i tjaddit nerra-tt liẓar. Studio. Ata izgel-it, waqila tessetḥa cwiya, neɣ iruḥ-as ltekst-nni, la chanson i s-tt-ixedmen d baba-s, atan, Ben Zayed Fawzi. Tijat yufrar, d nnuba ma tilali, sslam-iw ɣef idurar, d imeɣrasen n tmurt-iw, ɣer ṣṣeḥra akked izuɣar, ad reḥmeɣ ɣef lejdud-iw, widak yeɣlin deg annar, yesrefdeɣ aqerruy-iw, akka ara nɛic d leḥrar, s lḥerma d izerfan-iw, s lḥerma d izerfan-iw, di lḥif tekker-d tegrawla, s yes i nqubel aṛumi. 7 snin mačči d kra, slan-as lberrani. Yefka-yi-d leɛlam. Ad nḥareb ɣef lasla-nneɣ, ad t-nessali s igenni. Ad t-nessali s igenni. Ccerq lɣerb ay afan, tiniri d tilist-nneɣ. Amezruy lqay yeẓẓa, ɣezzifit uẓar-nneɣ. D Azzayri anda yella, ad nezdi tayemmat-nneɣ. Ad nefreḥ Lezzayer teḥya, d tagi d tamurt-nneɣ. Ad nufrar ir timura, anda nedda nesɛa isem, anda nedda nesɛa isem. Am ass-a, am ass-a iṭij ad yufrar, d nnuba-m, d nnuba-m a tilelli. Sslam-iw, sslam-iw ɣef idurar, d imeɣrasen n tmurt-iw, d imeɣrasen n tmurt-iw. Mi d-yenna gma-tneɣ Ben Ccix Beẓẓar, le 28 octobre, un certain 28 octobre, i yewweḍ leɛfu Rebbi, yiwen, un grand écrivain de renommée internationale, i iɛacen akkit tamɛict-is, yefka-tt i tmurt-agi, yefka-tt i tmaziɣt, yefka-tt i Lezzayer s umata. Nekk ad wen-d-awiɣ asefru, ad wen-d-awiɣ asefru i yexdem, asefru-ayini yefka-t i terbaɛt n Debza, tecna-t, trujistri-t en 86. Premier enregistrement, i trujistri-t la troupe Debza. Yeqqar-as: واش راه صاير في الجزائر؟ واش راه صاير في الجزائر؟ واش راه صاير في البحير؟ واحد ساير، الاخر طاير، واحد كاسب الملاير، ومخبيهم في شكاير، هو ياكل في الفطاير، وانت ضربك بوصفاير. واش راه صاير في الجزائر؟ واش راه صاير في الجزائر؟ طول الليل يعسوا عليك بالمدافع والطيارات. صحيح.